স্যার তিনি যে সেরাই সেরাই কক ব্রক সাল বা তিনি নিজে সেরাই সেরাই কক ব্রক সারানি বাকি সাল পালা যাকনি অবা হাইকে তিনি নি অবেরাম जुदा जुदा स्कुल दं रग अबा हाइके सेराई सेराई কক ब्रक सारानि अबा हाइ रखनो साइट मते वान सुमु बबा हाइ वान सुट তিনি chung je yapi chamai sai sai kokrok samani salhinai kokrok hukumu mission ni luaji wai তিনি jora সংসার জাখা ni nagor সংসার jago chung তিনি chikon theklai সংসার phano অলসি chung kok biti তিনি hai tiprasa de tripra haste kurungoi jin joto kokrok hamjanai taku bugun chung I kok toma eba kok biti aknam chungo je tabu chung taklen simi chung je I je yapi chung senan chengkha je kaisa obo kaisa chobano sai sai kokrok samani salom kaisa chobano o chobano chung bskango langbe ma thangnai ga I chobam kha kokbrokno mothang tonani kokbrokno tai hamsainani kokbrokno je komoria khlai tonani tai kun kokbrokno mugli korok hai kokwanji hai hindi kok jakoni indian jakon ta hai language saibo kok hai I hai usaba thagoi tonani kokno mothangani obri kaisa samaini salukha serai serai kok samani sal tani hitai chung tau ni sar chung tam ta nugjak tong kok brogo kwang ma buini kok habi tong hai kok jake muksa kon sa ingreji phane hindi kok wanje phane serai serai to oja kwang ma kok khai hapayo kok khai oja kase je jeta chini kok thayo tongo chini kok broni kok thayo tongo kok broni khutrugo tongo o kok thai no chung salayawai buini kok thanawai je kok thai tongo obona chung pisa orda thepai diu obto khai chung kabang ma chini kok thai ro kamai tongo obrong no mathana ba ka ono mathang bai hangai chini kok salsa belai khai obo buini kok bai kokol jagoi obo kamai thangnai ga ok kaise kima singsa oi to ka chini kok ni bagoi oboni bagoi chini boro sijar ni bagoi tini idu ajima ekai khakle khali simi joto rung nok rogo joto kami amchai rogo obona সংসার জাকনাই চিনি বড় রক অবন পালাইনাই তাই সাই সাই কক পরে পান্ডা এঙ্গে কাছে অব যে সংসার বানি কক কমিশন বাই যে ও চিন চিন লো জীবনাই যে সংসার খা অব কাছে জব আমই কাছানাই অবন থাংনা বাগয় তিনি ন পুজে পিছে পালাই থানিও অবা হাइ কোনো কাছে লাই বুमा सैजाक सेराई सेराई কক ब्रक কক थाइबाय কোনো কাছে सोरोंमोन बिजाब रक फुलुकजाक बा सैजाकै जात ना कब हुकुम मिशन तो बिजाब सुइनो दं ओंखाय नायदो दो जों इ कब हुकुम मिशन tam tam khlai ka abo tam tam khlai pheka ka lai ma korok ma sa thake ta ka ba ma kok tong ngai ti je tini hati bani bumu tal di bumu mol ni bumu obro joto oi kok hukum mission no tesa tam obon tesa je pokoi tongani tesa bon tesa kibriti pheka tesa tini chung radio rogo tv rogo nai je kok rok ni je program or dekhano srai sai bro no tal ni bung mol ni bung hati bani bung tini sarai le ga bo kok hukum mission lo jang samani te tau je jing obo kok hukum mission lo kaisa contribution ga lekha mari chung tini billion trillion jat lekha mano ngai chung tini chung je sakai tabo skanga ka chung gai jura jon sar tungsa sar salaya tabo ke chung hasten salayo haste ekano nini oi je up to subdivision level kami amchon sing thabai hangkor hi samane अब जो चीनी कक ब्रक bai kok hukum mission no kok tharo no jertong go obno chungtisa kihilti phika kok munisimi jada kuri obno chungtisa snam phika ka obti khlai chung tabo chini kok borno tesa tesa chung kuchu bram tan bagai chung sakari tongai ya pisoi tongai তিনি ন সারা খাই মুবর তাম কক কাছানাই nei kok ka abuno je kok brok belai khai kok tam kok khana tho kok jadi hayung saka joto trai chini kokro thane kokro saira thane belai belai kutui kuk aham kuk mane abuk ta hinu kutui kok i kokro no chung joto no kathalayoi chini kok sai mane bising tui chini sui mong bising klai i kokro chung thabai ma dai nai taibo motom ma khai nai taibo ma bari nai taibo kuchu premo nangoi ma thang nai তিনি ইউনিভার্সিটি যদি মুখা টেক্সট তাইব তাবো তিনি পিএইচডি যদি তিনি পিএইচডি সেমানো খরচা পিএইচডি অঙ্কা গাউতে তাইব রিসার্চ ni berembo katal tamo dokalam fiyo